Hnub no yog zuj thaj 26 lub 4 hlis ntuj xyoo 2017 na. Hnub no peb tuaj on strike los yog tuaj tawm tsam los yog tuaj tsw npoj no txog tsoom fwv Amelikas tsis muaj kev ncaj ncees, tsis muaj kev dawb huv rau peb neeg Hmoob, mas peb tuaj, peb Hmoob teb chaws los yog Hmoob state tuaj tawm tsam txog qhov hais tias lawv tsis muaj kev ncaj ncees, lawv pab cov neeg koom sam lawm, pab neeg koom sam lawm xwb mas lawv tsis muaj kev ncaj ncees li. Mas hnub no peb sawv daws thiaj tuaj tawm tsam ntawm lub courthouse no na, tawm tsam ntawm lub courthouse no, lub courthouse los lub tsev hais plaub ntawm no, kom lub tsev hais plaub no yuav tau pom kev ncaj ncees rau peb Hmoob. Peb Hmoob no tsis tau yog ib co neeg phem, neeg tsis ncaj ncees, peb yog ib co neeg dawb huv ncaj ncees tshaj plaws. Peb tsis tau rhuav tshem ib haiv neeg twg, peb tsis tau tua ib haiv neeg twg, tsis tau tsim txom ib haiv neeg twg. Peb kuj yog muaj pua tawm leej tuaj mus no tsw npoj txog kom muaj kev ncaj ncees rau peb Hmoob ntiaj teb. Peb Hmoob ntiaj teb tsis muaj txoj kev ncaj ncees ua lub neej nyob li lawm, mas qhov no peb thiaj tuaj tsw npoj kom Hmoob yuav tau muaj kev ncaj ncees, muaj kev dawb huv txog rau lub neej tom ntej no. Mas peb Hmoob tsis tau kev ncaj ncees los rau ntawm haiv neeg, luag lwm haiv neeg li, mas qhov no yog ib qho nyuaj heev, mas peb thiaj li no tuaj tsw npoj ntawm no na. No yog ib tug tub yees duab, yog li no thov kom peb tsoom Hmoob sawv daws txhob pw tsaug zog lawm, es sawv tawm tuaj. Peb daim av ua tau tsis yog Hmoob teb chaws xwb, tus uas Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj no uas leej muaj xuaj los, mas yog li no kom peb tsoom Hmoob tig los sib pab los sib hlub. Peb sawv daws tuaj tsw npoj nyob rau ntawm no, courthouse no, peb Hmoob kuj yog coob kawg nkaus. Ntawm courthouse no yog ib qho uas peb sawv daws tuaj nrog xeeb hais plaub hais ntug nyob rau ntawm lub courthouse no, mas qhov no peb hais plaub ntug rau puag saum no, peb sab, sab thib peb saum na. No yog uas Hmoob Peb sawv daws tuaj tsw npoj rau qhov no kom sawv daws pom kev ncaj ncees kev dawb huv. Yog ib qho uas tsis ncaj ncees rau peb Hmoob lawm mas qhov no thiaj coj nej sawv daws tuaj saib txog tias peb Hmoob yuav ua li cas thiaj tau kev ncaj ncees raws tso peb haiv neeg Hmoob no na. Lub courthouse nyob ntawm no ne. Tsis muaj kev dawb huv, tsis muaj kev ncaj ncees, nom tswv tsis muaj kev ncaj ncees, lub xeev no tsis muaj kev ncaj ncees, tsis muaj kev dawb huv rau peb Hmoob li. Mas qhov no peb thiaj li tuaj tawm tsam hais tias free Xeeb Cooj los yog pub Xeeb Cooj cov xaij yog xaus li no na. Kuv coj nej los saib li no xwb, ib pliag kuv mam li los hais ib co lus rau nej sawv daws mloog na. Kwv tij neej tsa, nej sawv daws los saib xyuas na. Peb Hmoob yeej muaj txoj kev cai, nrhiav txoj kev ncaj ncees rau ntawm peb Hmoob txhua leej txhua tus nyob ntawm no na. Mas peb txhua tus sawv daws yuav tau los saib los xyuas txoj kev ncaj ncees dawb huv rau peb Hmoob ntiaj teb kom muaj vaj huam sib luag nrog luag ntiaj teb ua lub neej, ua neej ua neeg nyob hauv ntiaj teb no na. Mas qhov no kuv coj nej los saib li no xwb, mam ho saib txuas ntxiv lwm phoj na. Nyob zoo nej sawv daws na.